Seall, Lou, seall. Oh! Dè th' ann? Mount Everest. Edmund Hillary 's Sherpa Tenzing, a' chiad phair a reub e. Seadh, smaoinich sin air mullach an t-saoghail. Gu na beanntan. Gu mullach na Hearadh. Oh. Hello? Coma leat Edmund Hillary. Thugainn dhan an distillery. So, chaidh mise coiseachd na Hearadh. Gin, Marge! Gin! Mackerel, searc an àirde sin. Gin, Marge, gin. Gin, gin, gin. Marge, Marge!